Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmus shalihat. Alladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa 'amalan mutaqabbala. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Ya Allah, Ya Rahmanu, Ya Rahim. Ya Allah, berkatilah umur kami. Ya Allah, berkatilah ahli keluarga kami. Ya Allah, berkatilah ilmu yang kau ajarkan kepada kami. Ya Allah, berkatilah rizki yang kau limpahkan kepada kami. Ya Allah, berikanlah kepada kami kebaikan di dunia. Ya Allah, berikanlah kepada kami kebaikan di akhirat. Ya Allah, jauhkanlah kami dari api neraka. Ya Allah, berkatilah umur kami. Ya Allah, berkatilah umur kami. Ya Allah, berkatilah umur kami. Ya Allah, jauhkanlah kami dari segala kesusahan di dunia dan di akhirat. Ya Allah, jauhkanlah kami dari segala kesusahan di dunia dan di akhirat. Ya Allah, bantulah saudara-saudara kami di Palestina. Ya Allah, bantulah saudara-saudara kami di Palestina. Ya Allah, bantulah saudara-saudara kami di Palestina. Ya Allah, berikanlah pertolongan dan kemenangan bagi saudara-saudara kami di Palestina. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala nabiyyi Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Tuan-tuan, puan-puan, hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Ini adalah perjumpaan kita yang ke-16 dalam ayat dan hikmah dari surah Thaha. InsyaAllah petang hari ini kita akan membaca ayat 99 sehingga ayat 104. Sila tuan-tuan dan puan-puan sediakan nota tafsir Ibnu Katsir yang telah saya kongsikan kepada tuan-tuan dan puan-puan melalui channel WhatsApp. Dan tuan-tuan, puan-puan juga boleh sediakan mushaf Al-Quran yang ada terjemahannya untuk kita tengok kepada ayat-ayat yang kita tengah pelajari, atau mungkin nanti boleh jadi kita tengok juga pada ayat-ayat lain yang berkaitan dengan apa yang tengah kita bahas. Seperti biasa, jika ada apa-apa soalan, tuan-tuan dan puan-puan boleh tulis soalan di dalam chat room yang ada di dalam Zoom meeting ini, atau tuan-tuan dan puan-puan juga boleh terus bertanya tanpa perlu menunggu di akhir pertemuan. Tuan-tuan dan puan-puan boleh buka mikrofon untuk bertanya apa-apa soalan yang berkaitan dengan apa yang tengah kita pelajari. Jika ada soalan lain yang tidak kena mengena dengan apa yang tengah kita bahas, tuan-tuan dan puan-puan boleh tunggu sehingga akhir majlis nanti dan boleh tanyakan soalan lain yang tidak berkaitan dengan apa yang tengah kita pelajari. Surah Thaha seperti yang kita telah pelajari masuk dalam himpunan surah-surah Makkiyah, surah yang diturunkan di Mekah sebelum Rasulullah SAW hijrah ke Madinah. Dan tema utama dari surah Thaha ini adalah menyebarkan dakwah dengan penuh kesabaran. Maka Allah Subhanahu wa taala turunkan kepada Rasulullah SAW kisah-kisah nabi-nabi terdahulu untuk mendidik Rasulullah SAW, mengajarkan Rasulullah SAW agar Rasulullah SAW boleh bersabar dalam menyampaikan kebenaran. Surah ini boleh kita bahagi isi kandungannya kepada 3 isi kandungan utama. Yang pertama, mula dari ayat 1 hingga ayat yang ke-8 menceritakan tentang Al-Quran sebagai pembawa peringatan. Dan mula dari ayat yang ke-9 sehingga ayat 98, Allah Subhanahu wa taala menceritakan kepada kita tentang kisah Nabi Musa. Kisah Nabi Musa mendapatkan wahyu, kisah Nabi Musa berdakwah kepada Banu Israel,
kisah Nabi Musa berhadapan dengan Firaun, kisah Nabi Musa berhadapan dengan kedegilan dan keingkaran bangsa Banu Israel, dan perjuangan Nabi Musa dalam menyebarkan kebenaran di antara mereka. Dan itu telah sempurna kita baca ayat-ayat yang menceritakan tentang pengajaran dakwah dari kisah Nabi Musa telah selesai kita pelajari pada pertemuan yang lepas. Maka pada mula dari pertemuan kita di petang hari ini, kita akan masuk kepada bahagian akhir dari isi kandungan surah Thaha, yang utamanya adalah perintah untuk mengambil pengajaran dari kisah-kisah Al-Quran, yang tentunya sama seperti ayat-ayat yang lain. Tentunya pengajaran dan ilmu yang kita akan pelajari di dalam ayat-ayat ini bukan sahaja berkaitan dengan kisah-kisah dalam Al-Quran. Allah Subhanahu wa Ta'ala juga banyak sebutkan tentang keimanan kepada Allah. Allah juga banyak sebutkan tentang keimanan kepada Al-Quran. Allah juga banyak sebutkan tentang keimanan akan hari kebangkitan. Meskipun semua itu boleh kita masukkan dalam tajuk utama, yaitu mengambil pengajaran dari kisah-kisah Al-Quran. Kerana kisah-kisah yang disebutkan di dalam Al-Quran, Allah Subhanahu wa Ta'ala juga menyebutkan nabi-nabi yang berdakwah kepada kaumnya untuk beriman kepada Allah. Nabi-nabi yang berdakwah kepada kaumnya untuk mereka beriman kepada kitab. Nabi-nabi yang berdakwah kepada kaumnya untuk mereka beriman kepada hari kebangkitan. Ini isi kandungan yang ketiga, dan insyaAllah petang hari ini kita akan mula masuk pada bahagian yang ketiga dari isi kandungan surah Thaha ini, yaitu perintah untuk mengambil pengajaran dari kisah-kisah Al-Quran. Kita akan membaca ayat 99 sehingga ayat yang ke-104. Kita baca terjemah ringkas dari ayat-ayat yang mulia ini, baru kemudian kita tengok apa yang diperincikan oleh Imam Ibnu Katsir rahimahullahu ta'ala di dalam kitabnya. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, "Kadzalika naqussu 'alaika min anba'i ma qad sabaqa wa qad atainaka min ladunna dzikra." Kadzalika, demikianlah atau seperti itulah, naqussu 'alaika, kami menceritakan kepada kamu. Kami menceritakan kepada kamu, wahai Muhammad, min anba'i ma qad sabaq, sebahagian dari berita-berita, sebahagian dari kisah-kisah umat manusia yang telah lalu. Wa qad atainaka, dan sungguh kami telah berikan kepada kamu, min ladunna, dari sisi kami, zikra, peringatan, yaitu Al-Quran yang Allah Subhanahu wa Ta'ala turunkan untuk dijadikan sebagai peringatan. Man a'rada anhu, sesiapa yang berpaling darinya, siapa yang berpaling dari peringatan Al-Quran, fa innahu yahmilu yaumal qiyamati wizra, maka sesungguhnya dia pada hari kiamat nanti akan memikul, akan membawa, akan menanggung beban dosa yang amat berat. Khalidina fih, dia kekal di dalamnya, kekal di dalam tanggungan dosa itu, azab yang Allah berikan kepadanya kerana dia menanggung dosa itu. Wasa'alahum yaumal qiyamati himla, dan amatlah buruk tanggungan itu bagi mereka pada hari kiamat. Yauma yunfakhu fis-sur, semua perkara tadi terjadi pada hari di mana ditiup sangkakala. Wa nahsyurul mujrimina yauma idzin zurqa, dan kami akan himpunkan pada hari itu, pada hari kiamat, pada hari Israfil diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk meniupkan sangkakala. Allah akan himpunkan orang-orang yang berdosa. Allah akan himpunkan orang-orang yang derhaka. Allah akan himpunkan orang-orang yang bersalah dalam keadaan biru matanya. Perkataan zurqa diterjemahkan dengan makna asal dari perkataan zurqa adalah biru, tapi di sini diterjemahkan dengan maksud kelabu, kerana jika diterjemahkan dengan maksud biru seakan-akan kita menganggap bahawa
cantik mata mereka pada hari kiamat bertukar menjadi mata yang berwarna biru. Tapi hakikat yang disebutkan di dalam ayat ini adalah menceritakan tentang keadaan mata mereka yang penuh dengan ketakutan. Sehingga Allah Subhanahu wa taala gambarkan keadaan mata mereka seperti langit yang berwarna biru. Yatakhafatuna bainahum illa bistum illa ashra. Mereka berbisik-bisik sesama sendiri dan mengatakan sesama mereka, kamu telah tinggal hanya 10 masa sahaja. Kamu dulu di dunia hidup tidak lama, hanya 10 hari saja. Nahnu a'lamu bima yaqulun. Allah Subhanahu wa taala berfirman, kami lebih mengetahui akan masa yang mereka hidup di dunia. Idh yaqulu amthaluhum tariqatan illa bithum illa yauma. Manakala orang yang lebih tepat pendapatnya di antara mereka pula berkata, tiadalah kamu tinggal di dunia ini, melainkan satu masa yang amat singkat, satu hari yang amat singkat. Tuan-tuan, puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Pada permulaan ayat tadi, Allah Subhanahu wa taala menyebutkan tentang perintah dari Allah Subhanahu wa taala, ataupun Allah menyebutkan kepada kita tentang kisah-kisah yang Allah Subhanahu wa taala telah turunkan di dalam Al-Qur'an. Kadzalika naqussu 'alaika min amba'i ma qad sabaq. Demikianlah kami ceritakan kepada kamu, wahai Muhammad, di antara berita-berita, cerita-cerita, kisah-kisah dari umat-umat terdahulu. Al-Imam Ibnu Katsir berkaitan dengan ayat 99 ini, beliau mengatakan, Allah Subhanahu wa taala berfirman kepada nabinya, kepada rasulnya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sebagaimana kami telah menceritakan kepadamu, wahai Muhammad, kisah Nabi Musa dan apa yang berlaku padanya. Kisah Nabi Musa dengan Firaun dan tenteranya dengan jelas dan benar. Dengan jelas dan benar berlaku. Demikianlah kami menceritakan kepadamu kisah umat-umat terdahulu, seperti yang berlaku, tanpa ada penambahan, tanpa ada pengurangan. Semua kisah-kisah yang Allah Subhanahu wa taala sebutkan di dalam Al-Quran adalah kisah yang benar berlaku. Allah sebutkan tentang kisah Nabi Adam. Peristiwa itu benar telah terjadi. Allah benar telah pun memerintahkan para malaikat untuk sujud, memberikan penghormatan kepada Nabi Adam. Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Qur'an menceritakan tentang kisah Nabi Ibrahim. Dan apa yang Allah Subhanahu wa taala ceritakan adalah peristiwa yang betul pernah terjadi, di mana ribuan tahun yang lalu ada seseorang yang bernama Ibrahim, yang Allah Subhanahu wa taala pilih dia untuk menjadi nabi dan rasul. Allah uji dia dengan banyak ujian. Di antara ujian yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada Nabi Ibrahim adalah Allah perintahkan dia untuk menyembelih anak kandungnya sendiri dengan tangannya sendiri. Peristiwa itu adalah peristiwa yang benar telah terjadi satu ketika dahulu. Allah Subhanahu wa taala menceritakan tentang kisah Nabi Yusuf. Allah turunkan kisah Nabi Yusuf dalam surah Yusuf. Semua perkara yang Allah Subhanahu wa taala sebutkan di dalam surah Yusuf menceritakan tentang kisah Nabi Yusuf bersama dengan ayahnya, bersama dengan abang-abangnya, adalah peristiwa yang beberapa masa yang lalu pernah terjadi di bumi ini. Perkara yang betul telah terjadi. Allah menceritakan sesuatu yang benar terjadi. Dan Allah Subhanahu wa taala tidak mengarang-ngarang cerita hanya untuk menghibur kita dengan dongeng-dongeng, tapi Allah Subhanahu wa taala menceritakan perkara yang betul-betul telah terjadi. Kenapa kita penting untuk mengetahui perkara ini? Karena dulu sebagian orang orientalis, orang-orang yang mengkaji tentang Timur, mengkaji tentang Islam, mereka mencuba untuk membuat tafsiran-tafsiran berkaitan dengan Al-Quran. Di antaranya adalah mereka mengatakan bahwa kisah-kisah di dalam Al-Quran adalah kisah yang menarik, kisah yang memberikan kepada kita pengajaran, tetapi ia bukan kisah-kisah yang betul terjadi.
Mereka seakan-akan memuji kebenaran yang ada dalam Al-Quran, memuji petunjuk yang ada di dalam Al-Quran, tapi pada masa yang sama menganggap bahwa Al-Quran membuat cerita. Maka di dalam Al-Quran semua kisah-kisah terdahulu yang Allah Subhanahu wa Ta'ala sebutkan, semua adalah benar terjadi. Kecuali ayat-ayat yang Allah Subhanahu wa Ta'ala mulakan dengan perkataan daraballahu mathala. Allah membuat satu contoh. Allah membuat satu perumpamaan. Allah membuat gambaran. Jika Allah mulakan kisah dengan menyebutkan perkataan seperti itu, maka ia hanyalah gambaran, ia hanyalah perumpamaan. Kita boleh tengok pada beberapa contoh ayat-ayat Al-Quran yang Allah Subhanahu wa Ta'ala menyebutkan tentang beberapa perumpamaan, beberapa contoh. Dalam surah Al-Kahfi misalnya, maaf, boleh kita tengok, kita mulakan dengan surah An-Nahl, surah An-Nahl ayat 75. Surah An-Nahl ayat 75. Surah An-Nahl ayat 75. Surah An-Nahl boleh tuan-tuan dan puan-puan jumpai ianya pada muka surat 275. Surah An-Nahl adalah surah 16 ayat 75. Di sini Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, Daraballahu mathala. Allah membuat satu misal, Allah membuat satu contoh. Abdan mamluka, seorang hamba abdi yang menjadi milik orang lain. Seorang hamba abdi yang dimiliki oleh seseorang. La yaqdiru ala syai', dia tidak memiliki kuasa untuk melakukan apapun kerana kehidupan dia dikuasai oleh orang lain. Wa man razaqnahu minhu rizqan hasana fahuwa yunfiqu minhu sirra wa jahra. Tentu keadaan hamba abdi yang seperti itu, yang tidak memiliki kuasa, tidak memiliki keupayaan untuk bekerja sesuai dengan keinginan, untuk mengeluarkan harta sesuai dengan keinginan, tentu keadaan dia berbeza dengan orang yang Allah lapangkan rezeki dan boleh membelanjakan hartanya tanpa perlu takut kepada sesiapa pun. Ini gambaran yang Allah Subhanahu wa Ta'ala berikan. Maknanya, adakah peristiwa seperti itu benar-benar terjadi? Allah sebutkan sebagai satu gambaran. Terjadi ataupun tidak, itu bukan menjadi tujuan utama dari perkara itu, tapi Allah Subhanahu wa Ta'ala nak membuat gambaran tentang orang yang menjadi hamba kepada Allah dengan orang yang menjadi hamba kepada dunia. Orang menjadi hamba kepada dunia, dia akan takut untuk melakukan perkara-perkara yang memberikan kebaikan akhirat. Seakan-akan dia adalah orang yang dihambakan oleh dunia. Sedangkan orang yang tujuannya adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka dia akan mudah untuk melakukan kebaikan. Dia akan mudah untuk bersedekah. Dia akan mudah untuk membantu orang, kerana dengan dia bersedekah, dia membantu orang, dia boleh mendapatkan banyak balasan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sekarang kita tengok dalam surah Al-Kahfi. Dalam surah Al-Kahfi, Allah Subhanahu wa Ta'ala firmankan, ayatnya berbunyi, qala lahu sahibuhu, ada pada ayat surah Al-Kahfi, mula dari ayat 32. Surah Al-Kahfi, mula dari ayat 32. Wadrib lahum mathala. Allah berfirman, dan berikanlah kepada mereka satu contoh, satu gambaran, satu perumpamaan. Rajulaini, tentang dua orang. Ja'alna li ahadihima jannataini, yang kami berikan kepada salah seorang dari dua manusia ini.
Salah seorang dari mereka, Allah kurniakan kepadanya 2 kebun. Min a'nabi wa hafafnahuma binakhl wa ja'alna bainahuma zar'a. Artinya apa yang disebutkan di dalam ayat ini adalah gambaran dan perumpamaan. Peristiwanya boleh jadi terjadi, boleh juga tidak, karena ia adalah hanya satu gambaran yang Allah Subhanahu wa taala sebutkan. Berbeza dengan kisah-kisah nabi-nabi terdahulu, berbeza dengan kisah para nabi dan rasul, dan kisah orang-orang saleh yang Allah Subhanahu wa taala sebutkan di dalam Al-Qur'an. Ashabul Kahfi bukan perumpamaan, tapi Ashabul Kahfi adalah peristiwa yang pernah terjadi. Luqman yang disebutkan di dalam Al-Quran bukanlah satu cerita yang dibuat-buat, tapi perkara yang benar pernah terjadi. Dan kisah-kisah nabi-nabi terdahulu yang Allah ceritakan di dalam Al-Quran adalah peristiwa yang benar-benar telah berlaku tanpa Allah tambahkan, tanpa Allah kurangkan yang disebutkan di dalam Al-Quran. Maka Allah Subhanahu wa taala dalam ayat yang pertama, yaitu ayat yang ke-99 berfirman, "Kadzalika naqussu 'alaika min amba'i ma qad sabaq." Demikianlah kami ceritakan kepadamu, wahai Muhammad. Perkataan naqussu bermaksud kami mengkisahkan, kami menceritakan. Dari perkataan inilah kita jumpai perkataan qissah yang masuk ke dalam bahasa Melayu menjadi perkataan kisah. Qissah dalam bahasa Melayu masuk bertukar menjadi bentuk kisah. Nahnu naqussu, kami menceritakan, alaika, ke atasmu, kepadamu, wahai Muhammad, min amba'i, min dari ataupun sebahagian, anba bermaksud berita-berita. Perkataan anba adalah bentuk plural dari perkataan naba yang bermaksud berita, tapi mungkin lebih cantik jika perkataan berita kita terjemahkan di sini dengan maksud kisah-kisah ataupun cerita-cerita. Ma qad sabaq, apa yang telah berlalu, yaitu dari umat-umat terdahulu, umat nabi-nabi terdahulu. Kemudian Allah Subhanahu wa taala berfirman, wa qad atainaka min ladunna dzikra, dan sesungguhnya kami telah memberikan kepadamu, ataina, kami telah memberikan, ka, kamu, atainaka, kami telah memberikan kamu, min ladunna, dari sisi kami, dzikra, peringatan, wa atainaka min ladunna dzikra, kami telah memberikan kepadamu dari sisi kami peringatan. Perkataan min ladunna, tuan-tuan dan puan-puan pun selalu baca di dalam kisah Khidir yang Allah Subhanahu wa taala ceritakan di dalam surah Al-Kahfi, di mana Allah Subhanahu wa taala mensifatkan Khidir sebagai wa atainahu min ladunna ilma. Kami berikan kepadanya ilmu dari kami, ilmu dari sisi kami. Jika kita tahu perkataan min ladunna di dalam ayat yang tengah kita baca ini, surah Thaha ayat 99, maksudnya adalah wahyu dari Allah Subhanahu wa taala. Ini karena dalam ayat ini nyata bahwa Allah Subhanahu wa taala menyebutkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kami telah memberikan kepadamu, telah mewahyukan kepadamu satu kitab yang memberikan peringatan. Maka perkataan min ladunna di dalam surah Al-Kahfi yang Allah menceritakan tentang Nabi Musa dan Khidir, juga boleh kita fahami bahwa Khidir adalah seseorang yang juga mendapatkan wahyu dari Allah Subhanahu wa taala. Jika kita tahu Khidir juga mendapatkan wahyu dari Allah Subhanahu wa taala, maka tentunya Khidir juga adalah seorang nabi. Khidir adalah seorang nabi yang Allah perintahkan Nabi Musa untuk bertanya dan belajar banyak perkara dari Nabi Khidir. Ini karena para nabi adalah orang-orang yang mulia, yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebagian dari mereka Allah berikan ilmu yang Allah tidak berikan kepada yang lain. Bahkan dalam Sahih Al-Imam Al-Bukhari, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menceritakan tentang
Khidir bahwa dia berkata kepada Nabi Musa, Allah telah memberikan kepadamu ilmu yang aku tidak ketahui, dan Allah telah memberikan kepadaku ilmu yang kamu tidak ketahui. Artinya, ketika Allah perintahkan Nabi Musa untuk belajar kepada Nabi Khidir, dia tidak bermaksud Khidir mengetahui perkara-perkara yang Nabi Musa tidak ketahui. Tapi pada hakikatnya adalah Khidir mengetahui beberapa perkara ataupun banyak perkara yang Nabi Musa tak tahu. Demikian juga sebaliknya, Nabi Musa mengetahui banyak perkara yang Allah Subhanahu wa taala tidak ajarkan, banyak perkara yang Allah tidak berikan kepada Nabi Khidir. Perkataan zikra yang di sini diterjemahkan dengan maksud peringatan. Dalam bahasa Arab, perkataan zikra boleh bermaksud peringatan seperti yang kita sebutkan di sini sebagai terjemahan dari perkataan zikra. Dan makna yang lain dari perkataan zikra adalah kemuliaan. Maka jika perkataan zikr diterjemahkan dengan maksud peringatan, terjemahan dari ayat ini adalah, dan sesungguhnya kami telah memberikan kepadamu dari sisi kami peringatan. Peringatan yang dimaksud sudah tentunya adalah Al-Quran, kitab yang Allah turunkan sebagai peringatan. Jika perkataan zikra kita terjemahkan dengan maksud kemuliaan, maka maksud dari ayat ini adalah, dan sesungguhnya kami telah memberikan kepadamu dari sisi kami satu kemuliaan. Apa kemuliaan yang Allah berikan kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam? Di antara kemuliaan terbesar yang Allah Subhanahu Wa Taala berikan kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam adalah Al-Quran. Maka sama ada perkataan zikra kita terjemahkan dengan maksud peringatan atau kemuliaan, ia tertuju kepada yang sama, yaitu Al-Quran. Imam Ibnu Katsir berkata, yang dimaksud dengan zikra di sini adalah berupa Al-Quran, kitab yang diturunkan oleh Allah, yang Allah Subhanahu wa taala tidak pernah memberikan kepada mana-mana nabi sebelum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kitab yang serupa dengannya, kitab yang lebih sempurna darinya. Semua kitab-kitab yang Allah turunkan adalah firman Allah. Semua kitab-kitab yang Allah telah turunkan adalah wahyu, kebenaran dari Allah. Tapi Allah Subhanahu wa taala berhak untuk memilih apa yang Allah Subhanahu wa taala ingin lebih berikan keutamaan satu dibandingkan dengan yang lain. Sama seperti para nabi, semua nabi mulia, tapi Allah berhak untuk memilih mana satu di antara mereka yang akan dijadikan sebagai nabi yang penutup, mana satu di antara mereka yang Allah mahu tinggikan darjahnya setinggi-tingginya. Tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd. Demikianlah para rasul yang Allah Subhanahu wa taala telah utuskan. Faddalna ba'dahum ala ba'd. Kami memberikan kepada sebahagian mereka keutamaan, kemuliaan yang lebih tinggi dibandingkan dengan yang lain. Allah berhak untuk meninggikan darjah sebahagian dari Rasul lebih dari yang lain, sebagaimana firman-firman Allah Subhanahu wa taala semua adalah mulia, tapi Allah juga berhak dan layak untuk memberikan kemuliaan kepada sebahagian dari firman-firmannya lebih dari sebahagian yang lain. Sebagaimana Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam pernah berkata kepada sahabat baginda Sallallahu Alaihi Wasallam, Ubay bin Ka'ab, ketika Nabi dan Ubay tengah berada di masjid, Nabi berkata kepada Ubay, aku akan mengajarkan kepadamu surah yang paling utama di dalam Al-Quran, ayat yang paling utama di dalam Al-Quran. Maka ia menunjukkan bahwa Al-Quran meskipun satu, Al-Quran meskipun satu, Al-Quran meskipun semua adalah firman Allah, semua dari Allah, Al-Quran Allah Subhanahu wa taala berikan kemuliaan pada sebagian ayat lebih dari yang lain, pada sebagian surah lebih dari surah yang lain. Allah berikan keutamaan kepada ayat kursi lebih dibandingkan dengan ayat-ayat yang lain. Allah berikan keutamaan kepada surah Al-Fatihah lebih dari surah-surah yang lain, di mana
Surah Al-Fatihah dijadikan sebagai surah munajat untuk kita baca setiap kali kita bermunajat kepada Allah Subhanahu wa taala di dalam salat kita. Keutamaan yang Allah berikan kepada surah Al-Fatihah yang berbeza dengan kebanyakan surah-surah yang lain, meskipun semua adalah firman Allah, semua dari Allah. Karenanya Allah berfirman selepas menegaskan bahwa Al-Quran adalah peringatan, Al-Quran adalah kemuliaan. Allah berfirman, Man a'rada anhu, sesiapa yang berpaling darinya, siapa yang berpaling dari kemuliaan Al-Quran, siapa yang berpaling dari peringatan Al-Quran, yang maksudnya mengikut kepada apa yang dikatakan oleh Imam Ibnu Katsir adalah bermaksud berdusta dan tidak mahu mengikutinya. Justru sebaliknya, meminta petunjuk daripada selain Al-Quran. Maka Allah Subhanahu wa taala kepada orang-orang yang mencari petunjuk selain dari apa yang Allah turunkan, Allah akan biarkan dia tersesat dan Allah akan memasukkannya ke dalam neraka jahim. Man a'rada anhu, sesiapa yang berpaling darinya, fa innahu, maka sesungguhnya dia yahmilu, membawa, memikul, yaumal qiyamati, pada hari kiamat, wizra, tanggungan dosa yang berat. Perkataan wizra yang bermaksud beban yang berat disebutkan oleh Imam Ibnu Katsir, maknanya adalah dosa. Dan ayat ini mengikut Al-Imam Ibnu Katsir adalah ayat yang umum. Maknanya sesiapa yang telah sampai kepadanya Al-Quran dan menolak kebenaran yang Allah turunkan di dalam Al-Quran, maka besar tanggungan dosa yang dia akan pikul. Besar tanggungan dosa yang dia akan bawa di hari kiamat nanti. Sama ada dari kalangan orang Arab, ataupun Ahlul Kitab, ataupun orang-orang yang lain. Khalidina fi, mereka semua kekal di dalamnya. Kekal di dalam dosa itu. Kekal di dalam akibat buruk dari dosa itu, kekal di dalam azab yang disebabkan mereka melakukan dosa itu. Maksudnya, tiada cara jalan untuk mengelak daripadanya, tiada jalan untuk mereka mendapatkan keselamatan di akhirat. Banyak ayat-ayat Al-Quran yang Allah Subhanahu wa taala ceritakan kepada kita, orang yang masuk neraka kekal di dalamnya. Orang yang masuk ke dalam neraka tidak akan keluar darinya. Yuriduna ayyakhruju minha wa ma hum bikharijina minha. Mereka mahu keluar darinya, tapi mereka tidak akan keluar darinya. Jika ayat-ayat tersebut kita fahami, kita akan tahu bahwa ayat-ayat yang Allah Subhanahu wa taala menyebutkan bahwa mereka akan kekal selama-lamanya berada di dalam neraka adalah ayat-ayat yang benar. Allah tengah menceritakan tentang orang-orang kafir. Allah tengah menceritakan tentang orang-orang munafik. Allah tengah menceritakan tentang orang-orang musyrik. Sesiapa yang mati dalam keadaan tidak beriman, maka tiada jalan keselamatan untuk dia keluar dari dalam neraka. Sedangkan jika ada orang yang beriman melakukan dosa, boleh jadi Allah ampunkan dosanya masa dia hidup di dunia. Jika ada orang yang mati dalam orang beriman yang mati dalam keadaan buat dosa, boleh jadi Allah Subhanahu wa taala hapuskan dosa dia di alam kubur ketika ada orang lain yang berdoa kepada Allah agar Allah memberikan ampunan kepadanya. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Wahai Tuhan kami, berikanlah ampunan kepada kami dan juga kepada saudara-saudara kami yang telah mendahulukan kami dengan keimanan. Atau boleh jadi Allah Subhanahu wa taala dengan rahmatnya yang maha luas di akhirat nanti memberikan keampunan kepada orang yang beriman yang mati dalam keadaan dosa-dosa besar. Tapi jika Allah Subhanahu wa taala berkehendak, orang yang mati dalam keadaan beriman dan melakukan banyak dosa-dosa besar, Allah boleh memasukkan dia ke dalam neraka. Tetapi orang seperti ini tidak akan berkekalan selamanya di dalam neraka. Dia akan masuk ke dalam neraka sehingga bersih
dosa-dosa yang telah dia lakukan masa dulu hidup di dunia. Jika dosanya telah bersih, maka Allah Subhanahu wa taala akan selamatkan dia, akan masukkan dia bersama dengan orang-orang beriman yang lain ke dalam syurga Allah Subhanahu wa taala. Wasa'alahum yaumal qiyamati himla, dan amatlah buruk tanggungan itu bagi mereka pada hari kiamat, bagi mereka orang-orang yang menjauhkan diri, orang-orang yang berpaling dari petunjuk Al-Quran, orang-orang yang berpaling dari wahyu yang Allah turunkan. Ini bermakna bahwa apa yang mereka pikul itu benar-benar beban yang sangat buruk. Dan perkara ini terjadi pada hari kiamat, yaitu hari ditiupkan sangkakala, yauma yunfakhu fis-sur. Dalam hadis seperti yang disebutkan oleh Imam Ibnu Katsir di sini, dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah ditanya oleh sahabat, apa yang dimaksud dengan perkataan sur? Karena perkataan sur bukan perkataan yang lazim digunakan di dalam pertuturan mereka sehari-hari, sehingga mereka bertanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tentang apa maksud dari perkataan sur. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam menjawab, sangkakala yang ditiup. Israfil diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk memegang sesuatu yang ia akan ditiup, yang menjadi tanda akan hari kehancuran dan menjadi tanda akan hari kebangkitan. Wa nahsyurul mujrimina yauma idzin zurqa, dan kami akan himpunkan pada hari itu orang-orang yang bersalah, orang-orang yang berdosa, orang-orang yang derhaka, orang-orang yang mati dalam keadaan tidak beriman, dalam keadaan kelabu matanya. Tadi kita dah sebutkan bahwa perkataan zurqa bermaksud biru. Tapi ungkapan mata biru, ungkapan mata yang berwarna biru, dalam kepahaman kita sekarang bukan sesuatu yang buruk. Justru bagi kita, orang yang bermata biru adalah cantik. Orang yang matanya biru, kita akan nampak mata tersebut adalah mata yang cantik yang dicipta oleh Allah Subhanahu wa taala. Tapi tentunya ayat yang tengah kita baca ini bukan tengah menceritakan tentang keadaan mata yang cantik. Ayat ini tengah menceritakan tentang keadaan manusia yang tengah takut, keadaan manusia yang tengah ketakutan dengan kerana sesuatu yang sangat mengerikan. Sehingga dalam terjemahan ia tidak diterjemahkan dengan makna asal biru, tapi diterjemahkan dengan dalam keadaan kelabu matanya, dalam keadaan semua mata dia tiada warna putihnya, semua berwarna kelabu. Makna asal dari zurqa adalah biru. Imam Ibnu Katsir berkata, ada yang berkata, artinya sebagian ulama berpandangan bahwa artinya mata yang biru kerana ketakutan yang sangat mengerikan. Yatakhafatuna bainahum illa bistum illa ashra. Mereka berbisik-bisik. Orang-orang yang derhaka, orang-orang yang tidak beriman, orang-orang yang kafir pada hari kiamat ketika mereka dihimpunkan sekali bersama. Kenapa mereka dihimpunkan sekali bersama? Kerana orang-orang yang beriman akan dihimpunkan sekali bersama dengan mereka. Orang-orang yang beriman akan dihimpunkan bersama dengan orang-orang yang beriman. Orang-orang yang tidak beriman akan dihimpunkan sekali bersama dengan orang-orang yang tidak beriman. Maka mereka, orang-orang yang tidak beriman ini, mereka saling berbisik sesama mereka sendiri dan mengatakan, kamu telah tinggal hanya 10 sahaja. Kamu hidup di dunia dulu hanya 10 hari sahaja. Ibnu Abbas, sahabat Nabi SAW berkata, mereka berbisik sesama sendiri. Kamu tidak tinggal di dunia, melainkan hanya 10 hari ataupun lebih kurang 10 hari sahaja. Apa maksud dari apa yang dikatakan oleh sahabat Nabi SAW ini? Dan apa maksud orang-orang kafir di hari kiamat nanti? Mereka akan mengatakan sesama mereka, kamu hanya hidup di dunia 10 hari sahaja. Imam Ibnu Katsir pernah memberikan perincian berkaitan dengan maksud ayat ini dengan mengatakan bahwa itu adalah alasan yang mereka cuba untuk buat
Dengan menyebarkan alasan seperti itu, mereka ingin mengajarkan kepada kawan-kawan mereka sesama orang-orang yang tidak beriman untuk memberikan alasan kepada Allah Subhanahu wa taala agar mereka tidak dihukum oleh Allah Subhanahu wa taala dengan mengatakan, kami hidup di dunia hanya tempoh masa yang pendek, hanya 10 hari. Mana sempat kami boleh berfikir, mana ada masa kami boleh bertaubat, mana ada masa untuk kami buat kebaikan, mana ada masa untuk kami berfikir tentang akhirat, mana ada masa kami untuk buat ini, mana ada masa kami untuk buat itu. Artinya mereka merasa kehidupan di dunia hanya singkat sehingga mereka tidak sempat masa untuk melakukan amal-amal kebaikan. Maka Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Nahnu a'lamu bima yaqulun." Allah berfirman, kami lebih mengetahui akan apa yang mereka katakan itu. Allah tahu bahwa mereka mengatakan itu dan Allah tahu bahwa mereka mengucapkan kata-kata itu hanya untuk membuat alasan-alasan agar Allah tidak menjatuhkan hukuman kepada mereka. Idh yaqulu amsaluhum tariqatan illa bistum illa yauma. Manakala orang yang lebih tepat pandangannya di antara mereka berkata pula, artinya di antara orang-orang yang tidak beriman, di antara orang-orang yang kafir, ada juga orang yang bijak. Maka Allah Subhanahu wa taala mengatakan, orang yang paling bijak di antara mereka akan mengatakan, illa bithum illa yauma. Tidaklah kamu tinggal di dunia melainkan satu masa yang amat singkat, satu hari yang amat singkat. Artinya, tak payahlah sebut 10, tak payahlah sebut berhari-hari. Cukup katakan, kita dulu hidup di dunia hanya satu hari. Allah Subhanahu wa taala anggap itu sebagai amsaluhum tariqah, orang yang paling cerdik di antara mereka, yang mengatakan bahwa kehidupan dunia hanya sementara, kehidupan dunia bagaikan satu hari sahaja. Tapi kebijakan orang itu, kepandaian orang itu, alangkah baiknya jika dia gunakan di dunia. Dia menjadi bijak, dia menjadi pandai di akhirat nanti. Masa yang sudah tidak lagi ada guna untuk beramal. Masa yang penyesalan tiada memberikan manfaat lagi. Jika di dunia dia memiliki pandangan macam itu, kita hidup di dunia hanya sementara, buatlah kebaikan sebanyak-banyaknya. Tentu dia akan bijak dan memberikan kebijakan bagi diri dia dan kebijakan juga untuk orang lain untuk melakukan amal-amal ibadah. Tapi dia tidak menggunakan akal yang Allah berikan, dia tidak menggunakan kebijaksanaan yang Allah berikan kepadanya masa hidup di dunia. Dia gunakan pada masa di akhirat, masa yang sudah Allah Subhanahu wa taala tidak berikan kepada mereka kuasa untuk melakukan apapun amal perbuatan. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Jika tuan-tuan dan puan-puan tengok di sini, orang-orang yang tidak beriman, kenapa mereka boleh berbual sesama mereka di hari kiamat? Bukankah Allah ceritakan di dalam surah Yasin, Al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum. Pada hari itu kami akan tutup mulut mereka. Yang berbicara kepada kami adalah tangan-tangan dan kaki mereka akan menjadi saksi. Dalam surah Yasin Allah sebutkan bahwa Allah akan tutup mulut mereka. Tapi hakikatnya Allah Subhanahu wa taala akan menutup mulut mereka pada masa dihisab. Sebelum dihisab, manusia ketika dibangkitkan tidak lagi ditutup mulut mereka. Sehingga mereka masih boleh memanggil orang, mereka masih boleh berteriak, mereka masih boleh berbicara sesama dengan mereka. Dan terakhir Imam Ibnu Katsir mengatakan, ini karena kehidupan dunia amat singkat, bagaikan satu hari saja. Kenapa dianggap perkataan itu sebagai amsaluhum tariqah, orang yang paling bijak di antara mereka? Ini karena kehidupan dunia sangat singkat pada pandangan mereka pada hari kiamat. Karena kehidupan dunia seluruhnya, walaupun waktu telah berkepanjangan, malam dan siang telah datang dan pergi, maka seolah-olah hanya satu hari sahaja. Oleh itu, orang-orang kafir menganggap kehidupan dunia ini hanya sebentar pada hari kiamat nanti.
Tapi tentunya anggapan itu sudah tidak lagi memberikan apa-apa kebaikan kepada mereka. Dan nasihat yang terakhir adalah kehidupan dunia hanya sekejap, hanya sementara. Sekiranya engkau tahu, engkau mesti akan mengutamakan kehidupan yang kekal dibandingkan dengan kehidupan yang sementara ini. Engkau akan mengutamakan kehidupan yang kekal di akhirat dibandingkan dengan kehidupan yang fana di dunia. Itu di antara hikmah kenapa Allah Subhanahu wa taala akan berikan kepada kita balasan di akhirat lebih banyak dari balasan di dunia. Karena sifat dunia adalah sementara. Jika balasan Allah berikan kepada kita di dunia, kita hanya akan menikmati balasan itu untuk tempo masa yang singkat sahaja. Sedangkan Allah mahu agar kita mendapatkan kenikmatan selama-lamanya. Maka Allah lebih memberikan kepada kita kebaikan di akhirat dibandingkan dengan kebaikan-kebaikan yang Allah berikan kepada kita di dunia. Tuan-tuan, puan-puan hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, dan di akhir ada banyak pengajaran tadi yang telah kita pelajari. Di antaranya adalah semua kisah dalam Al-Qur'an adalah peristiwa yang benar terjadi. Semua kisah-kisah Nabi, kisah-kisah yang disebutkan di dalam Al-Qur'an adalah kisah-kisah yang benar terjadi. Melainkan perumpamaan-perumpamaan yang disebutkan di dalam Al-Qur'an boleh jadi terjadi, boleh jadi tidak, karena itu hanya gambaran yang Allah Subhanahu wa taala sebutkan. Boleh jadi terjadi di dunia, boleh jadi tidak. Sedangkan apa yang Allah ceritakan tentang umat-umat terdahulu adalah peristiwa yang benar terjadi. Bukan saja cerita untuk kita mengambil pengajaran, tapi kisah yang benar terjadi. Yang memang di antara hikmahnya adalah kita mengambil pengajaran dari kisah-kisah itu. Kemudian yang kedua, Al-Quran adalah kitab yang membawa peringatan dan juga memberikan kemuliaan. Itu karena perkataan zikir dalam bahasa Arab boleh bermaksud peringatan, boleh juga bermaksud kemuliaan. Dan yang terakhir, tadi kita sudah sebutkan, dunia adalah sementara, dunia sekejap saja. Maka tidak patut dunia kita jadikan sebagai tujuan. Dan akhirat yang akan berkekalan, maka akhiratlah yang patut untuk menjadi tujuan utama kita. Wallahu ta'ala a'la wa alam. Terima kasih tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini yang boleh saya kongsikan di dalam majelis ilmu kita di petang hari ini. Semoga ada kebaikan, ada manfaat, ada hikmah yang kita ambil, yang kita pelajari dari majelis ilmu ini. Jika ada kebaikan, sila tuan-tuan dan puan-puan kongsikan kepada orang lain. Jika ada kesilapan, jika ada perkara yang perlu diperbaiki, sila tuan-tuan dan puan-puan sampaikan kepada kami maklum balas berkaitan dengan kelas ini agar kami boleh memperbaiki. Dan jika ada kesilapan, wadzakir fa inna dzikra tanfa'ul mu'minin. Berikanlah peringatan, sesungguhnya peringatan akan sentiasa memberikan manfaat bagi orang-orang yang beriman. Hadani Allah wa iyyakum ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Syukran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam Ustaz. Terima Syukran. kasih. Jazakumullah Terima kasih, khairan. Ustaz. Afwan. Jazakallah khairan. Ustaz.